Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Bon, awor nos tin otro entrevista interesantísimo ku otro autor, e hoben Tito Ansano. Eh, mi tin ku saludá naturalmente tur esnan ku ta sigui nos a traves di nos plataforma, e página Facebook di Biblioteka Nashonal Kòrsou i tambe nos kanal di YouTube. Nos tin Tito Ansano. Tito, kon ta? Bon ta bai Johnny, danki pa e espasio. Ken ta Tito Ansano? Bon, Tito Ansano ta un hóben. Tito ta mi nòmber di kariño, mi nòmber mes mes tin dos lèter so. Mi nòmber mes mes ta Ed Ansano, pero e nòmber di kariño Tito a bin durante aña, el a kuminsá for chikitu, e tin un historia largu su tras. Anto mi nòmber di kariño ta Tito i tur hende na trabou i tur kaminda tambe. I mi nòmber artístiko ta Tito Ansano. Tito ta un hóben hopi talentoso for di chikitu ku stima arte, stima músika, stima komedia, dus den tur kos ku ta tin di aber ku músika, arte, buki, skibimentu mi tabata den. Dus mi ta un hóben ku a praktiká dansa, baile, mi a praktiká kanto, mi a kanta den diferente grupo musikal, mi a partisipá den diferente komedia i musical. Anto mi a studia tambe pedagogia, dus mi ta mi a traha dies aña largu ku mucha, dus Tito ta un hoben gewoon al oud ku stima arte i musika. Bon, esei ta nifiká bo a studia pedagogia, ta nifiká ku bo ta un manera un dosente, bo por duna lès di un ke otro, foral di lokual ku bo ta gusta, ku ta arte, etsetera. Pero Nos tin un video di Tito Ansano y nos ta bay wak e video aki y ban mira kico Tito ta haci den e video. Historia ta bon hopi pa skucha mi. E kuenta ku mi ta bai konta bo ta for di e buki aki. Anto e buki yama Lota ta Ruimop. E ta bai tokante un galiña. E galiña ki yama Lota. Kon yam'é? Lota. Kon yam'é? Lota. Ki ta pasa ku Lota? Bon, esei tabata parti di un video ku di a grabashon ku lokual ku Tito ta hasi na Biblioteka Nashonal Kòrsou. Konta nos di bo trabounan mes na Biblioteka Nashonal Kòrsou. Mi trabounan na Biblioteka Nashonal Kòrsou, mi ta traha den dos diferente, bo por yama nan afdeling. Mi ta traha den leesbevordering, anto tambe ku dienstverlening. Aparte di dienstverlening, bo ta duna yudansa na e públiko, bo ta traha mas ku e públiko, konsehá nan kua buki ta pa nan, yuda nan buska buki, hinka buki den sistema i asina e parti ei ta hopi amplio tambe, e parti di dienstverlening. Anto tambe mi ta traha na e parti di leesbevordering programma ku ta e parti ku ta e programa ku ta stimulá lesamentu rònt Kòrsou. Pa ku esaki nos tin e siman di ban lesa ku ta esun ku ta bini nun chis aki. Siman di ban lesa ta un siman masha grandi mes ku diferente outor lokal i internashonal. Mi ta den e parti di organisashon organisashon di esei, nos ta organisando e siman ei. Anto tambe mi tin e parti ku nos ta bai skol tur dia, esei ta e parti di rondleiding. Nos ta bai skolnan pa nos papia di biblioteka, stimulá mucha pa lesa, konta nan kuenta, hasi aktividat ku nan. Pero mas tur esaki ta ku e meta pa trese nan bèk na biblioteka pa asina nos por haña muchanan lesa for di chikitu. Konta ku e resepshon ku bosnan ta risibí di e muchanan na skol. Muchanan ta keda hopi kontentu ora nos bai den klas di kanan. Nan ta haña kuenta, e muchanan ta biba ku e kuenta. Entonces e reakshon di e muchanan i di yefrounan ta tremendísimo. Ok. Tito, di un forma diripiente asina òf ta un desaroyo ta ta, Tito a kuminsá skirbi. Kiko a hiba bo na bira un outor? Semper di mi bida mi ta kier a bira un outor. Mi ta un hende ku hopi fantasia. Mi foi chikitu mi gusta fantasia, mi gusta Disney, mi gusta tur pelikula di fantasia, di sprookjes, mi bo ta haña mi gewoon den dje. Anto durante di mi estudio di. di pedagogia ku mi a bai studia, mi a kore stage, mi a traha dies aña largu na naschoolse opvang, mi tin ku konta e muchanan kuenta. Anto hopi bia mi a konta tur kuenta ku mi ta tin den klas e momento ei te ku mi mester inventá un kuenta. Anto hopi bia mi tabata inventá kuentanan, historianan, anto mi ta keda kòrda, mi a gusta kon e sekuensha di kuenta bai. Anto tin bia mi ta skibi nan riba papel i tin bia no. Dus semper mi a gusta skibi kuenta, semper mi a gusta krea kuenta, pero nunka mi no haña e oportunidat pa mi buta mi arte ku ta esun di skibi kuenta riba papel. Banda di esaki mi tin un tante ku ta outor na Aruba, mi tin mi prima, mi primo, mi tin diferente famia di mi ku tambe ta outor, ku tambe a inspirá mi pa mi por skibi. Mi tin ku yama danki na Biblioteka Nashonal Kòrsou ku ta esun ku a push mi ku pa mi promé kuenta aña pasá na aña binti 21, nan a puntra mi si lo mi ke skibi den e geschenkboek pasobra manera boso sa tur aña Biblioteka Nashonal Kòrsou ta saka un geschenkboek aki nan mi tin esun ku amo a skibi den dje. E aña ei, aña binti 21, e tema tabata ta Kiko bo ke bira? Wat wil je worden? Anto mi a wòrdu aserká pa mi por skibi den e kuenta anto ta un challenge den e buki ta un challenge ku mi a tuma mesora ku brasa habrí anto mi a tuma tur kriteria anto mi a skibi mi kuenta mand'é aden dus e ora ei binti 21 mi promé kuenta a wòrdu publiká den e buki di Siman di Ban Lesa e geschenkboek pa ku Siman di Ban Lesa binti 21. Den e siguiente geschenkboek tambe m'a comprende cu tin un un cos ey. Den e siguiente cu ta esun di aña 22, cu ta e aña aki, si, mi awor a acerca atrobe pa mi por skibi no un cuenta, tres cuenta. Anto e aña aki mi a skibi tres cuenta den e buki di geschenkboek, anto e tema ta naturalesa Biba bèrdè giga groen, dus un tema ku bo por hasi hopi kuné. Dus señor mi kuentanan ta bai sali pronto. Anto boso por disfrutá di e tres kuentanan ku mi a skibi pa e geschenkboek den e aña aki. Di aña. Tito, den e parti di lesamentu, pasobra bosnan tarea ta pa stimulá lesamentu, abo komo un di e prinsipal integrantenan, hendenan ku ta traha ku e parti ei, kon bo ta mira E a base di e stimulo ku boso ta duna e muchanan, tin un interes ku ta krese bou di e muchanan pa lesa? Sí, e ta kresiendo, nos ta yegando einan, pero ainda nos no ta kaminda nos ke yega, kaminda nos ke mira e muchanan ta lesa hopi. E muchanan mas chikitu nan ta Brasa e buki ku dos man. Kaminda e muchanan mas grandi ya a pèrdè interes i nan ta preferá wak un tablet òf un pelíkula en bes di kue e buki lesa. Pero ora nos ta bai bishitá skol, einan mesora sí nos por mira un interes grandi ta lanta pa ku e lesamentu di buki. Esei ta konta pa tur skol, no? Korekto, korekto. Ok, tur skol na Kòrsou boso ta bishitá, boso ta duna e parti aki di leesbevordering. Korekto, nos ta bishita tur skol na Kòrsou, anto tambe tur diferente grupo. Nos ta traha for di kleuter, nos tin ròntleiding pa grupo tres, ròntleiding, sorry, ròntleiding pa grupo seis. Anto asina ku tur mucha di Kòrsou eigenlijk mester haña sa di biblioteka i tambe mester haña e e parti aki ku nos ta trese di ròntleiding. Tremendo. Nos a ban ku otro video, nos a tuma un pausa aki den nos ta bai ku un otro video. Uh, mi, mi, mi check ku mi editor kon leu nos ta, anto djis nos ta back den nos entrevista ku Tito Ansano. Kon ta bai muchanan? Bosnan ta bon na kas? Ami ta guia Tito di Biblioteka Nashonal Kòrsou, anto awe mi tei ku otro dushi kuenta pa bosnan. Kue bo ku sinchi, kue bo ku bebe, kue bo buskuchi pa asina bo por sinta i skucha e kuenta djawe. E kuenta djawe yama E biahe di soñonan di Ratonchi Kolo Bèrdè. E ta bai tokante un ratonchi kolo bèrdè, pero tin mas ratonchi awe tambe. Ban wak kiko ta pasa ku Ratonchi Kolo Bèrdè i su biahe di su soñonan. Leu, leu, leu ayá den mondi. Na un pais hopi leu ta biba kuater ratonchi. Nan ta primo ku prima, anto nan kuater ei ta hasi tur kos huntu. Naturalmente bo tin e ratonchi kolo bèrdè, bo tin e ratonchi kolo ros, bo tin e ratonchi kolo hel, aha, un ratonchi kolo hel, anto tambe bo tin e ratonchi kolo shinishi, aha, ratonchi kolo shinishi tambe. Anto tur kos E ratonchinan ki tabata hasi huntu, nan tabata kanta huntu, nan tabata baila huntu, nan tabata kushina huntu, pasa masha dushi mes i asta nan tabata biba huntu den un kas tambe ku tin tres piso masha bunita mes nan kas ta. Tur dia ratonchi kolo bèrdè ta papia i konta nan, Ey, mi tin gana di bai di biahe, mi tin gana di drenta den avion bai konosé paisnan nobo, mi ke bai China, mi ke bai Brazil, mi ke bai South Africa, mi ke bai Egipto, mi ke bai yen pais e tabata menshoná ku e tabata kere bai. Un dia mi ta bai, mi ta kue mi maleta, mi ta bai di biahe. E otro ratonchinan tabata hari kada bes ku ratonchi kolo bèrdè ta papia di su biahe, pasobra nan sa bon bon Ku ratonchi kolo bèrdè tin hopi miedu, ta un tiki miedoso, anto ke no ta bai durf eigenlijk di bai. Riba un dia ratonchi di kolo bèrdè a drecha su maleta i di bo sa kiko? Awe mi ta bai, mi ta bai na e biahe di mi soñonan, e biahe ku semper mi ta kere hasi, mi ta bai. Nan aki el a drecha su maleta asina aki, el a ofrese kosnan asina e por bai di biahe. El a kuminsá prepará, prepará, prepará. E mes a bisti su mes su flornan fo'i na kas, no? El a prepará asina aki drecha pa e por bai di biahe. El a drecha nèchi, e duna kue su maleta asina aki, anto e di ku e ratonchinan, Ratonchinan, awe mi ta bai. Ata, bo ta bai di bèrdat awor aki, ratonchi kolo bèrdè? Sí, awe sí mi ta bai di biahe, pero boso no spanta, pasobra mi ta bai skibi, mi ta manda boso un karta tur dia, oke? Ayo, ratonchinan. Anto e ratonchi. Mic, mi mic. Esei ta parti di un video interesantísimo ku nos a por a tuma nota di dje di Tito. Pa tur esnan ku ke sigui, pasobra ta djis parti nos a mustra, pero esnan ku ke sigui wak e video, nan por Bai i scan e QR code ku nos ta bai mustra n'e momentonan aki. Bo por scan e i di e forma ei aki ratu o mas despues bo por sigui henter e video di lokual ku nos a mustra. Esei tabata e parti pues di e tremendo video di e kuenta ku Tito a konta nos. Tito, komo un persona ku eksperensha, kon ora bo ta papia ku e muchanan, bo ta konta kuenta, bo ta bo ta stimulá lesamentu, mi pregunta, kiko ta bo rekomendashonnan pa mayornan, pa pa maestronan, pa guiadónan, esnan ku ta eduká e muchanan pa ku lesamentu? Mi konseho ta pa hasié fun, hasié dushi pa e mucha. Nos tur sa ku awor aki nos ta nos a bira mas moderno, bo por haña edukashon riba bo tablet, bo ta haña riba YouTube, bo por haña riba páginanan páginanan sosial, pero e buki ta un faktor hopi importante ku ta keda importante. Buki ta siña bo hopi kos. Bo ta biaha sin mester kue avion, bo ta siña over di diferente nashonalidat, di diferente kultura. Buki ta keda un kos hopi importante. Anto mi konseho ta pa bo hasi el e fun p'e mucha. Hopi mucha ora ki ta mira lesa buki komo straf. Bai lesa pagina kiko, bai lesa kiko kiko, bai den bo buki. Pero nos komo mayor tin e tarea pa hasi e dushi pa e mucha. Anto tambe un kos hopi importante, abo mester ta ehèmpel. E mucha loke mira bo hasi, esei e ta kopia. Si e mira bo wak un YouTube, e ta bai kopia bo, e no ta bai lesa buki. Si e mira bo ta lesa buki, e tambe ke, Ey, na mi beba ta ki mi mama ta haña asina dushi den mi buki. Dus abo edukadó, mayor, ta e ehèmpel ku e buki por lesa. Lesa huntu ku bo yu, anto bo ta mira kon e interes pa e buki ta sigui krese. Kua ta e buki? Mi ta bisa e buki òf e bukinan ku abo ta bisa esaki ta mi bukinan faborito. Bo sa Johnny, mi gusta buki di Kompa Nanzi. Tur kuenta di Kompa Nanzi, mi gusta su triki mala muchanan ke tin. Mi gusta kon e ta kon e ta ban bisa gaña òf nèk hende. Mi ta haña e kuentanan e hopi pret, dus kuentanan di Kompa Nanzi ta tin un impakto hopi grandi pasobra mi ta gusta gewoon, mi ta hari, mi ta haña hopi pret. Dus e bukinan ei semper mi ta gusta lesa nan. Ok. Bon, Tito, masha masha danki pa bo aporte de parti di contestanan cu bo a duna nos den entrevista aki. Nos ta desea abo como hoben autor hopi clase di ex, tur clase di exito y nos ta topa bek. Tur cos bon. Masha danki Johnny, masha masha danki pa e oportunidad y nos ta topa bek.